Sebelumnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ibnu Ali Sabuddin dari kelas TPSM 2 akan memberikan cara mengukur panjangan peer clap dengan alat ukur jangka sorong. Pertama-tama tarik jangka sorongnya, lalu lepaskan dengan cara begini, terus kunci, terus hitung ini, lihat angka yang lurus di sini. Itu saja dari saya, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan melakukan pengukuran terhadap peer clap dengan menggunakan alat roller gig dan penggaris siku. Caranya taruh penggaris siku, lalu ini dicari ukurannya ini 0,10. Nah, ternyata ini ketebalannya 0,10. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengukur ketebalan ujung klep. Pertama-tama kita masukkan ke sini dulu. Bila sudah, kunci jangka sorongnya, dan hasilnya 2,5. Dan fungsi dari klep ini untuk mencegah kebocoran. Selanjutnya saya akan mengukur lebar batang klep menggunakan mikrometer berukuran 0 sampai 25 mm. Nah, tentunya sebelumnya mikrometer ini sudah dikalibrasi. Adalah pertama buka mikrometer dan paskan di 3 sudut, boleh di atas, di tengah, atau di bawah. Nah, kali ini saya akan mengukur sudut atasnya saja. Bentar. Ya, lalu kalau sudah sulit untuk diputar, gerakan ini sampai berbunyi 3 kali. Nah, selanjutnya kunci mikrometer. Oke, ambil. Lalu lihat hasilnya. Ada 47,92 ya. Sekian. Selanjutnya saya akan mengukur kepanjangan klep dengan alat ukur yaitu jangka sorong. Yaitu saya tunjukkan caranya. Lalu dihitung dan hasilnya yaitu 99,668. Saya akan mengukur kedalaman pelatuk. Lalu kita kunci. Dan hasilnya adalah 15,22. Di sini saya akan mengukur diameter rocker shaft menggunakan mikrometer. Hasilnya adalah 15,80.
Oke, terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu di sini saya akan memberikan cara untuk mengukur celah ring piston menggunakan fuller. Pertama-tama kita buka fullernya, kita coba dengan 0,30, tidak masuk. Terus paling kecil 0,10 masuk, tapi masih agak kendor. Kita coba 0,25, 620. Nah, ini hasilnya 0,20. Sekian, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kita akan mengukur ring bensin. Jika sebelumnya sudah mengukur ring oli, ini saatnya mengukur ring bensin. Karena celahnya cukup besar, mulai dengan yang paling besar. Masih sangat longgar, berarti harus ditambah. Tambah mungkin 0,60. Ini malah nggak muat, berarti 0,50. Nah, ini ukurannya udah pas, berarti lebar celahnya sekitar 1,5 mm. Terima kasih. Selanjutnya saya akan mengukur diameter piston. Dan diameter piston adalah 75,30. Saya akan melakukan pengukuran kerataan blok silinder menggunakan penggaris siku dan fuller group. Pertama saya akan melakukan di sebelah bawah dulu menggunakan ukuran 0,5, dan ternyata kerataannya ada yang longgar. Lalu melakukan yang di atas menggunakan 0,5 lagi, dan ternyata sama, ada kelonggaran 0,5. Kita nyamping ke kiri, menggunakan ukuran 0,5 lagi, dan ternyata tidak ada, dan ternyata ada celah sedikit di bagian ini. Lalu kita ke miring ke bawah menggunakan 0,5 lagi, dan ada kemiringan di yang kayak tadi. Kita ke samping menggunakan ukuran 0,5, dan ternyata tidak ada kemiringan. Hanya sebelah kanan menggunakan 0,5 lagi, dan ada kemiringan sedikit di tengah blok silinder. Terima kasih, sekian dari saya. Saya akan mengukur kedalaman lubang silinder dengan menggunakan dial borgek, yaitu dengan memasukkan alatnya ke dalam lubang. Bisa dilihat jarumnya jadi bergerak. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mengukur gear, diameter gear dengan rantingnya. Pertama-tama kita ambil gearnya dulu,
menggunakan jangka sorong. Terus tarik jangka sorongnya, lalu dipaskan seperti ini. Lalu lihat hasilnya di sini. Udah, itu saja. Ya, saya akan mengukur rantai timing dengan gearnya menggunakan jangka sorong. Dan bisa dilihat, ini tuh hasilnya. Berikutnya saya akan mengukur diameter rantai timing menggunakan gear kecil. Caranya dengan menggunakan jangka sorong diletakkan di sini. Ya. Hasilnya 60,30 mm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mencoba mengukur panjang dari rantai timing. Pertama-tama kita luruskan rantai sampai lurus, lalu kita ukur pakai penggaris ini. Dan lihat hasilnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengukur rantai timing menggunakan penggaris. Pertama kita luruskan terlebih dahulu, dan kita ukur dari 0. Dan ini hasilnya 27 cm. Selanjutnya saya akan mengukur keolengan noken as menggunakan dial indikator. Ya, hasilnya ada 20. Selanjutnya kita akan mengukur keolengan noken as. Bisa dilihat. Sudah. Saya akan mengukur kerataan blok silinder menggunakan filler gauge dan penggaris siku. Pertama yaitu sebelah sini enggak ada kotoran, ada Mana-mana kok skena. Arang moto enggak? Sabun tadi. di sini ada yang bocor. Bocor lagi. Dan itu enggak ada kotoran. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Azzafuddin. Di sini saya akan mengukur panjang keseluruhan katup hisap dengan alat ukur yaitu jangka sorong. Pertama-tama saya akan mengukur jangka sorong, terus mengepaskan di katup hisap ini, lalu kunci, lalu ikat. Lihat ukurannya. Hasilnya, dan ini hasilnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan melakukan pengukuran ketebalan tepi
batang katup menggunakan jangka sorong. Caranya kayak gini guys. Nah, kita kendarakan pengunci, lalu kita paskan ke ujung katup. Kalau sudah, kita kunci lagi ininya, dan ini hasilnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengukur panjang dari pegas mesin K3 menggunakan jangka sorong. Pertama-tama caranya buka dulu penguncinya, lalu paskan ke pegasnya seperti ini. Kalau sudah pas, kunci jangka sorongnya dan lihat hasilnya. Sekian dari saya. Di sini saya akan melanjutkan mengukur pegas menggunakan penggaris siku. Dan ukurannya adalah 2,1. Nah, selanjutnya saya akan mengukur pengangkat katup menggunakan mikrometer 25 sampai 50 mm. Dan didapatkan ukuran 27,97 mm. Terima kasih. Sekarang kita akan mengukur diameter noken as menggunakan mikrometer. Rel, dia tanggung ukur yang gini rel. Lagi lurut cara iki Mas. Dan ini hasilnya. Ini lurut pancen rel. Wis.